Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 47 kaw na 54 hta na rai nga ai. Tara sara ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw hpaji sumtsaw hpe kyem da nhtawm, nanhte hkum nan mung n shang yu myit dai. Shang mayu ai ni hpe mung, nanhte hkum shingdang myit dai, ngu wu ai. Dai shara na sai pru mat wa yang, tara sara ni hte Hparishe ni gaw shi hpe nhtan shai ndang kalang na, shi a n-gup na ga langai ngai hte mara shagun lu hkra, shanhte gyam taw nga ma ai re. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Hparishe ni hte laika ka ai sara ni mara lu ma ai lam Yesu tsun ai hpe na lu ga ai. Kaja ai machye machyang lam gaw masha ni hpe ningsin kaw na woi shalawt ya ai re. Dai hta n-ga, dai machye machyang hpaji hte maren, tinang hkum nan sak hkrung nga sa nna, kaga masha ni hpe mung sharin ya na nga yang, tinang hkum hpe shalawt la lu ai hta n-ga, masha shagu a matu ninghtoi kaba langai byin wa na sha re. Nkau mi gaw, Hparishe ni hte Chyum laika sara ni gaw, Yuda masha ni a hkan sa ra ai rip kawp tara lam ni hpe pu pu le le sawt sagawn chye da ma ai. Dai shanhte chye ai mai kaja ai hpaji lam ni gaw, kaga wa hpe sharin ya na matu, laksan sha rai taw nga ai. Shanhte hkum nan a matu, hkan sa shakut na matu gaw, n ra sharawng nga ma ai. Dai majaw, Madu Yesu shanhte hpe tsun ai gaw, nanhte gaw sumsing mungdan a zaw hpe madu da nga tim, madu hkum nan n shang myit dai. Bai, shang na matu shakut nga ai ni hpe mung hkum pat da myit dai, ngu mu ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, Hkristan ni a hkrun lam madung gaw, Madu Yesu zawn tinang a prat hpe masha law law a matu ap nawng daw jau hkawm sa ra ai prat re. Dai prat gaw n-gup aga hte sha n rai, tatut magam bungli lai kyang ni hte rau tsawra myit madun let, karum shingtau pawn ba chye lam rai nga ai.